Lins, unsa may in English sa iring? Iring. Cat. Unsa? Cat. Cat? Ikaw, Abi. Unsa may in English sa earring? Cat. Sa ero. Yeah. Guy. Ero. Ha? Dog. Dog. Very good si ate. Si kuya. Unsa may in English sa kabayo? Horse. Ikaw, Abi. Sa in English sa kabayo? Horse. Sundog-sundog. Ikaw, ate. In English sa kabayo? Horse. Wow, very good si ate. Sa may in English sa ilaga. Mouse. Wow, very good si ate. Abe, si Abe. Unsa may in English Abe sa ilaga? Ilaga.